Салам шахлар, будем земля шлирий. Кяленький чай. Текст номер 7. шахлар Газета играет важную роль в нашей жизни. Слово газета произошло от названия мелкой итальянской монеты газеты. В XVI веке за прочтение ежедневного листка с сообщениями о городской жизни, торговых новостях платили одну газету. Из газет мы получаем информацию о событиях, которые произошли или должны произойти в нашей стране и за рубежом. Прочитав газеты мы узнаем о жизни людей в разных странах мира. В газетах печатаются статьи о новостях экономики, промышленности и сельского хозяйства. Любители спорта могут прочитать статьи о спортивных событиях. Мы можем найти в газетах... Также статьи об исторических событиях и общественных деятелях прошлого. Во многих газетах есть программы радио и телевидения, а также прогноз погоды. Чтение газет – интересное и полезное занятие. Газеты играют важную роль в нашей жизни. Демяли, газетляр, хаятымызда мюхим роль Слова газета произлошо от название мелкой итальянской монеты газеты. Deməli, qazet sözü kiçik italyan qəpiyi var imiş, onun da a, belə gazetta adlandırırmışlar, 2 t var imiş. O sözdən deməli qazet sözü, deməli Elə oldu da Qəzet Sözü. Aha, 16-cı əsrdə zə proçteniye yezhednevnogo liska soobshcheniyami o gorodskoy zhizni, torgovykh novostyakh platili odnu gazettu. Deməli, 16-cı əsrdə gündəlik vərəq, deməli, şəhər həyatı və ticarət haqqında oxumaq üçün bu vərəqi, da gündəlik vərəq deyirdilər qəzetdə. Deməli, onu oxumaq üçün bir qəzet də verirdilər. Yəni pul verirdilər. Из газет мы получаем информацию о событиях, которые произошли или должны произойти в нашей стране и за рубежом. Aha, deməli ölkəmizdə və xarici də baş verən və demə baş verməli olan hadisələr haqqında qəzetlərdən məlumat alırıq. Прочитать газету мы узнаём о жизни людей из разных стран мира. Qəzetləri oxuduqdan sonra dünyanın müxtəlif ölkələrimizdəki insanların həyatı ilə tanış oluruq. В газетах печатаются статьи о новостях, экономике, промышленности и сельского хозяйства. Deməli, qəzetlərdə iqtisadiyyat, sənaye və kənd təsərrüfatı xəbərləri haqqında məqalələr var. Любители спорта могут прочитать статьи о спортивных событиях. Deməli, idman həvəskarları idman xəbərləri oxuya bilərlər. Мы можем найти в газетах также статьи об исторических событиях и общественных деятелях прошлого v deməli qəzetlərdə tarixi xədislər və keçmişin ictimai xadimləri haqqında məqalələr də tapa bilərik. Va mnogie gazety yest programmy radio i televideniya, a takzhe prognoz pogody. Deməli, bir çox qəzetlərdə radio və televiziya proqramları və hava proqnozları var. Çiteniya qəzet - interessant və faydalı zəniyyət. Qəzet oxumaq maraqlı və faydalı bir fəaliyyətdir. Gəlin indi keçək deməli bizim suallarımıza. Burada əsas ideya hansıdır uşaqlar? Важную роль в нашей жизни играют газеты, так как их чтение интересное и полезное занятие. Əlbəttə ki, Aha, böyük mühüm rol oynayır qəzet bizim ömrümüzdə, həyatımızda çox maraqlı bir, deməli, və faydalı bir fəaliyyətdir qəzet oxumaq. Kakoye utverzhdeniye ne sootvetstvuyet soderzhaniyu teksta, ya ne, deməli, mətnə görə uyğun deyil, deyəm. Burada da əlbəttə ki, Э, в газетах есть сведения о событиях за рубежом. Дüzdür. Из газет можно узнать новости сельского хозяйства. Düzdür. В газетах нет информации о международных событиях. Не яёгту. Вар, альбыттаки, ona görə də C variantı düzgün variant kimi, yəni, deməlim. А, burada düz variant. Hə, C, C variantı burada seçirik. Üçüncü variant. Какой informasiya нельзя дополнить предложение? Deməli, burada cümləni deyir ki, düzgün olmayan olmalıdı da. Yəni hansını bura yazsan, o, yəni düzgün gəlməz deyə onu, deməli, Так, нужно читать газеты, потому что в них есть информация. Я не газета Рохмахлазм, да, Чунчу, он да, алматтарывар. Об общественных деятелях прошлого, дюзду, о новостях промышленных, дюзду, об исторических событиях, Только о прогнозе погоды. анжах прогноз погоды дюль, анжах пизде пиздя, хава шараятана язл мифки, шейдан он агюра, да, без де варианта, сечерих бурданки, чунки. Ə, bu variantda belə deyək də, yəni düz hava proqnozu var, amma tolka deyir, ancaq onu oxumura axı, başqa bir şeylər də var. Ə, 4 -dı. Выберите правильный ответ на вопрос: Какие программы есть во многих газетах? Albetdiki hansı proqramlar var deyir qezetlərdə? Albetdiki radio-televiziya proqramları da var. Keçək 5-ci sualımıza. 5-ci sualda da topunite predlozhenie slovami iz teksta. V gazetakh lyubiteli sporta. Deməli, ə, idman həvəskarları nə edə bilər? Albetdiki idman xəbərləri oxuya bilərlər. Yəni yazırıq ki ə, спорта могут, могут прочитать могут прочитать статьи статьи о спортивных событиях о спортивных событиях событиях Алтада, используя слова из текста, напишите ответ на вопрос. Сколько платили в 16 веке за прощение ежедневного листка с сообщением? Не кадар дейр удюрдлер ки, демяли, гюндали фа варагу оқымағы үтсюн шақлар. А, в 16 веке, бақ, бұрдан, в 16 веке за прощение ежедневного листка с сообщениями о городской жизни, торговых новостях платили одну газету. Я не помню. oxuyurdular da bir qəzetdə. Aha, onların qəpiyi imiş italyanların. Aha, deməli burdan bura 6-cı sualın uşaqlar deməli cavabıdır. Mhm. Uh -huh. Və 7-ci sualda deyir ki, выпишите из текста слово, которое означает состояние атмосферы данного времени в данном месте, влияющее на человеческую деятельность. Əlbəttə ki, burda deyir ki, atmosferanın ə, vəziyyəti indi İndiki xala, yəni hava prognozu deyə, prognoz pogoda deyə, prognoz pogody. Oy, mən bura yazdım. Uşaqlar bu düzdür elə. Mən 7-yə yazmalı idim. Bunu silək. Mhm. Səf yazdım. Aha. Yəni e, mən ə, burada yazıram prognoz. Prognoz pogody. прогноз погоды. И восьмое, так, восьмое, восьмое, вы пишите из текста э, Демяли э, одно прилагательное, которое характеризует слово деятели. Демяли, деятели какие? Деятели. Деятели какие? Общественные. общественные деятели деятели какие deyib sual veririk? Общественные, yəni, ne, ijtimai xadimlər deyə biz tərcümə edirik. Bax beləcə uşaqlar, bugünkü dərsimiz belə yekunlaşdı, inşallah görüşərik.